wan thuge kogrok sake aboni bethai pele hamia bo tengi mano teng khana layo punya samani ta like anin buman slepani na kokte belai ki ano khadun rukha ba ana bekha sarika ana hat khake ne gai amna roge gaisa story sanai nang na halsa APJ Abdul Kalam buma buha bai asulai maisana ni asulai ko khel khaja se bonu khata bin bukhani ke mai khlayo oti ke kham bonu kha kham projecta gina bufa ke kasang kham project no kasang chai tong olo buma kham project aruti bufa no mane khana na nai khata mane mabro shanti khata ango bufa satiro ang kham project no bo thokjago bono nubuine tini Kalam Abdul Kalam wana jakha ke ulo bo phana ma sangka kubi nang a kham project no no hajakliya thokjaka ulo bo phasa ka bono oroti ke kham ani kuno khoti khaimaya phia thamje kaw ya musa sengni na mono saja kang ke abo chini kesaro khamia khoti kana phlai mang kham wala sulai panang thang bang kham nga ga abo kubi kok no jeng thamje kaw ne kebama kok thairok hai khijago je bus kang ne borone khawa khili hai ke amo pai thango jeng kat bu phang roga khili kai rima haita abo khili kai rima hai kana phong khaw chu jagi thang khili rok aka do kai jano te ti saphano ara dak tong ro ama sara jibon ama dak tong ro abo haina chin thai khima kok no jeng ma brok nakar marok thane miligna nai phano au dak den thane tong ro nai gai kono je kono kok thana sakang keja wanchu bi sana a kok thai bus kang ne bono poro pati react no pati lepta no amage chang kok satani kicha panchu ki break na re kok sanani dorkar